Hola chicos, mi nombre es Alejandra Suárez y en este video junto con mi compañera Ani Yeseli Burgos vamos a hablar un poco acerca del test de la persona bajo la lluvia. Como ya hemos visto anteriormente, este test nos ayuda a conocer a la persona desde su interior y ver cómo expresa este mismo mundo interior en su exterior en los diferentes mecanismos de defensa que puede llegar a presentarse por medio de la interpretación del dibujo que se va a realizar en el test. Es necesario entender que para tener un análisis más completo se necesita hacer un registro de diferentes tests ya realizados y que complementan al mismo, en donde se puede llegar a generar una interpretación más completa y rigurosa. Ya con esto esperamos que haya quedado claro todas las dudas y gracias por su atención.